Tëë lo̱ny pi̱ni mi thiäŋ kɛ riɛm lo̱nyɛ. Rɛl Imanuɛl cu ji̱ dueeri pua̱kɛ riɛmɔ cu jiäk pua̱nydiɛn wee bath. Ɣän ŋa̱thä ji̱ bä ji̱ wäŋäth ci ji̱ thɛliw kɛ kui̱dä. Wi̱i̱ jaath mi riɛw ci riɛmdɛ luny kɛ päl dueeri kɛ kui̱dä. Cu kuɛl mi li̱w guic kɛ tɛth luaac kɛ lony pi̱ni cäŋdɛ. Ɣän bä cäŋ ta̱a̱ kɛ dueer cɛt jɛ bɛ dueer kä diaal lak jɔr. Ɣän ŋa̱thä ji̱ bä ji̱ wäŋäth ci ji̱ thɛliw kɛ kui̱dä. Wi̱i̱ jaath mi riɛw ci riɛmdɛ luny kɛ päl dueeri kɛ kui̱dä. Ruath dɛl mi li̱w riɛmdu min gɔaa ci buɔ̱m dee bi mät bath. Duel gɔɔy kädɛ ni tëë cɛ duer ba kän kä ca bi duer. Ɣän ŋa̱thä ji̱ bä ji̱ wäŋäth ci ji̱ thɛliw kɛ kui̱dä. Wi̱i̱ jaath mi riɛw ci riɛmdɛ luny kɛ päl dueeri kɛ kui̱dä. Mëëdan kɛ ŋa̱th cɛ lonydu nɛn lony buɔt ni ku luäk ɛ kɔ. Nhök ŋäth kädä ba lan nhiamdä ba jieny mäni liaadä. Ɣän ŋa̱thä ji̱ bä ji̱ wäŋäth ci ji̱ thɛliw kɛ kui̱dä. Wi̱i̱ jaath mi riɛw ci riɛmdɛ luny kɛ päl dueeri kɛ kui̱dä. Kä di̱t mi gɔaa kɛ ciaŋ gɔyä bä buɔ̱m dukit bä kän. Liɛp gäy kädä mi gëëk ɛlɔ̱ŋ bä tɔ̱ɔ̱c kɛ biɛt ri kuak. Ɣän ŋa̱thä ji̱ bä ji̱ wäŋäth ci ji̱ thɛliw kɛ kui̱dä. Wi̱i̱ jaath mi riɛw ci riɛmdɛ luny kɛ päl dueeri kɛ kui̱dä. Gaŋ kɛ kɔnɛ gua̱a̱ndan ni Kuoth, ɛ lät mi bum mi ci bi thil. Ɛn luaŋdan jɛ nani däär nyuac, cäŋ li̱w nɛ kɛ juic jɛn tëëkɛ luaŋ. Ŋot gua̱a̱n tɛ̈ra ni wal, go̱rɛ ɣöö bɛ kɔn muc riɛk, jɛn pɛlɛ ŋutdɛ di̱t, jɛn tëëkɛ buɔ̱m tilä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ ram mi pär kɛ jɛ. Ciɛ luaŋdan kärɔa ɛn ɣöö banɛ ŋa̱th. Mi luaŋdan ɛmɛ rɔ dhil ni thil. Kä ram mi gua̱n cuŋni tëë pekdan. Ɛ jɛ ran Kuɔth. cɛ mɛk. Cu thiec ji̱ kä ŋa ɛ jɛn kuray ci thɛth puɔ̱ny. Kuäärä cio̱du pua̱nykɛ a pärɛy runi diaal. Kä jɛn bɛ kuri dhil thiaŋ. Cäŋ thiäŋ ɣɔw ɛmɛ kɛ gua̱n jiäkni. Kä dual jɛn bɛ kɔn jakä thil. Canɛ bi dual tɛn ni Kuoth kɛ buɔ̱m. Bi thuɔ̱kdɛ jɔc rɛy cieŋädan. Ɛn gaan muɔth mi thil jiath luaac kɔn cuanɛ dual kɛ jɛ. Kɔn banɛ ŋɛ̈nydɛ rut kɛ ɣöö ci guudɛ thia̱a̱k. Riet kɛl mi tɔt bɛ jakä thil. Ɛn riet ro̱o̱n nhial ɛ nyɛ buɔ̱m wec muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ tɛth luaacdiɛn mi bi cäŋ. Ɛn yiëë kɛnɛ muc Kuɔth kɛ nyin kɔn. Rɛydɛ ram mi mar kɛ kɔn. A gɔɔy kɛnɛ mal thil. Mäni tëk lieth ɛmɛ. A puɔ̱nydan jɛ nakɛ. Kä thuɔ̱k Kuɔth ŋuni thi̱n. Bi kuäärɛ mäni cäŋ kɛl. Can diaal a lockun ku tɛth. Diɛlɛ jɛ liak ɛn Kuäär bumä nhial. Cɛ ɣɔ̱ndun tiɛɛc thiäkädun. Cäŋ in bi loc tin ci jiath tɛth nyɔk. Rɛy bumä kɛnɛ luth gɔɔy puɔ̱nyädɛ. Ɛn cäŋɔ, ɛn cäŋɔ. Bi ruath dial kɛ buth luny pi̱ni tekä. Ɛn cäŋɔ bi kɛ nhiamdɛ nɛn kɛ nɛy tin ca tëkdiɛn lo̱k ɣɔaa. Nɛy tin ca loc kɛ lath jiath ɔ. Kɛ ruɔt kɛl kɛ buɔ̱mäni dhiɛl. Bikɛ ruëëc kɛl kɛ jɛn kueeran a thil päk. Ɛn cäŋɔ, ɛn cäŋɔ. Bi ruath dial kɛ buth luny pi̱ni tekä. Ɛn cäŋɔ. Cikɛ lia̱a̱ bi nyɔk ɛ nɛn amäni ŋa̱w luaac mi jiäth. Bi ruath dɛl kɛ gaŋ mäni cäŋ kɛl. Bi kɛn tɛth luaac lar kuäär bumä. Bikɛ kiɛ dil, bikɛ kiɛ dil, bikɛ te nyuakɛ buɔnɛ. Mëë ci ŋuakɛ ba̱ny piny kɛ kui̱dan. Ɛn cäŋɔ, ɛn cäŋɔ, ɛn cäŋɔ. Bi ruath dɛl kɛ buth lony pi̱ni tekä. Ɛn cäŋ ɔ rɛy cäŋ mi ca thuk kɛ bi gäk kɛ cäŋ mäni wäär. Bikɛ luth do̱ri diaal kam jɛ kiɛt kɛnɛ liak kɛ lär tɛth kä luaac. Puɔ̱ny kɛnɛ luth, puɔ̱ny kɛnɛ luth bɛ mɛr diaal tin ci luny rɛy ɣaa puc. Bi ciötdɛ cut te nhiam kandiɛn. Ɛn cäŋ ɔ, ɛn cäŋ ɔ, ɛn cäŋ ɔ bi ruath diaal kɛ buth luny pi̱ni tekä. Ɛn cäŋ ɔ cäŋ mi dɔ̱ŋ mi wanɛ wä jiɛn mi canɛ wä. Nyɛn bi tieydan lur ni rɛy pua̱ri mi te nhökdɛ rɛy luaacdan ni caŋ ni caŋ ni caŋ. Bi kuäär guic, bi kuäär nhiamdɛ guic. Wath mi ca liak kɛnɛ duer joc. Mäni nyuän riɛŋ wa bɛ cu thil. Ɛn cäŋ ɔ, ɛn cäŋ ɔ, ɛn cäŋ ɔ bi ruath diaal kɛ buth luny pi̱ni tekä. Ɛn cäŋ ɔ.